Cini'-cini' mami sallang, bura'ne tojenga, katimbang laki-lakia, tenaya tonrolo tanarakkai. Satuli-tuli kanangku, pangngainna leherekku, pappatojenna batengku, beranja kunipateba, bangkulu' kuniseweang. Irikko anging, namarunang leko' kayu, assolokko namammanyu' batang kayu, anta'leko jarung, namamminawang bannang panjai. Kereamo anging lamammiri', kereamo le'ko' kayu lamarunang, kereamo batang kayu lamammanyu', na ia Sani soppo bonampi nuanyu'. Lihat saja nanti, laki-laki yang diandalkan, belalang jantan yang tak pernah kenal perintang. Benar perkataanku, kecintaan pada lahirku, kesungguhan pada batinku. Aku hanyalah parang yang siap ditetakkan, kapak yang siap diayunkan. Berhembuslah, wahai angin, berguguranlah daun kayu, mengalirlah, wahai air, hanyutlah batang kayu, lalulah, wahai jarum, ikutlah kelindan. Angin mana yang akan berhembus? Daun yang mana yang akan berguguran? Batang kayu yang mana yang akan hanyut? Karena pasanglah yang akan menghanyutkan. Pituli-tuli mami pakkanangku, bura'ne silassukanga siri'na, katimbang laki-lakia, nipantarang tompi sallang ri bo'di pa'bundukang, nampa nicini', balembeng batang rappoa, tonasa batang jambua. Punna sallang takammaya arungku ri dallekanta, bangka jerakku, tinra batonjokku, pasangi ri ana' tanjari. Tumakkanaya natanarupai kananna. Dengarkanlah baik-baik perkataanku. Laki-laki yang dilahirkan bersama sirih, belalang jantan, nanti di medan laga, di medan pertempuran, baru nampak banir sebatang pinang, teras sebatang jambu. Jika kelak tidak terbukti, sumpahku di hadapanmu, palang kuburku, pasak jejakku, amanatkan pada turunan kemudian, orang yang hanya bisa berkata tapi tak mampu membuktikan.